Pob ntseg cov dawb zoo tiag yom no. Cov no ces cov pov ces tuaj thiab cov no. Qaib tsis ntshai kiag, qaib xav tias cov zoo no lwm xyoo los tseem zoo dib. Khav tias puas yog niag thaum koj coj tuaj tso tso na. Ib no phuas muaj rab niag hawm qua zoo tshaj koj niag koob muag dawb dab laug thiab. Tab txiaj muag ntes ces ntes hauv ceg los, txiaj muag pov saum niag la kuv txiaj muag mus cev loo tes ces nws qaib poob nthav qab la. Qua zoo kawg. Noob qus, tsis ua nyiaj xawv noob seej. Xyoo no dib lawm tsawg tus no na? Cuaj tug na. Qaib li cov qaib loj loj no thiaj li dib tuaj. Kav taw pom, lawv niam hais tias kav taw mas sawv leeg liab ploog. Ho lub ib ntawm kab qhov tsaim mas ho sib sib ti ho los nkaus mas thiaj dib tuaj no cas kab yam. Kuv niag kuv txiv nqa mus kav taw no ces sawv ntshav, sawv cov hlab ntawd liab ploog xwb. Tab npaum ntawd tus tsis tuaj nws yeej tsis tuaj thiab. No xob tso ntawd los? Ko taw. Ua niag qus tsawv li qaib qus yog? Puas yog? Kuv niag yog thaub mus dim no yeej ua ntawd tab xyov cas nws ho mus dim thiab. Lub pob ntseg no to, to mas dawb, xwb qaib qus li. Koj tias dab tsi tod? Cov twg zoo tiag tiag, twg ntau tiag tiag ntau mus xoom no qab. Xyoo no dib cuaj tug.